tini sinia e tulaga taitai leoleo o le sunga ia Taufale Junior Afereti. Sunga ia Taufale Junior Afereti o ia lea o le team leader a le team a le afionga i le lipa le mia o lo ngafa ma le vaaia o lo sa ma le muli ni team e mai le fioanga o tula ele. Sa tini sinia i le tulaga taitai leoleo le sunga ia Iakopo. Sunga ia Iakopo lo na luengei tatou ofisa i salafai tuasivi o lea ua faamanuia i le tulaga taitai leoleo. Mai le sa tini sinia i le taitai leoleo le sunga tamaitai sa tini sinia Jacinta Ioane. O Jacinta Ioane o lo ngalua nei le vaenga le prosecution o lea o si tia lo na tulaga i le taitai leoleo e mai le fioanga o mai lele. Inspector Goreti Fido. O le sunga ia Goreti Fido o lo ngalua i le Police Academy o se whai a onga i le taimine nei. E mai le fiango la lawaya ma sa wano i whangaloha. Senior Sergeant Paesi Laufili. O Paesi Laufili e mai le fiango sa le imoa ma mai loa ia le ipata. O ronga lue nei o se liaison officer i le official lawyer city ma o lea ua faamanuia le tulaga taitai leoleo. Sri Krishna Swangi o le ali sa tini sinia o ronga lue le mission taimi nei ai a whai o wai mai sono tua e wala watu e sumai e na titalia launa certificate. O le li leo lo whainga luenga i le mission i South Sudan i le taimi nei. O lea ua wai mailo na matua o tau awaina. Pawhtai lava. Laina e luma. Tu sa. O le tulaga sa tini si tia i tulaga sa tini sinia Misi Josefa Ioane. Le sunga ia misi o ronga lue tatou ofisa i tua seve mai salafai le taimine nei o leo o si tia lona tulaga i le sa tini sinia. E tuale e lei o le sunga ia e tuale o ronga lue foi tatou ofisa i salafai o se sa tini o si tia i le tulaga sa tini sinia. Augustine Viane Faleo'o. Le sunga ia Viane Faleo'o o lo whainga luenga i le CID ofisa soe whakatoa i le taimine nei. O leo o si tia lona tūlanga i le sa tini sinia. Sue Mikaele Sunga Sue Mikaele o satini sa ngalue o lo ngalue ofisa sue whakatoa o leo o si tia lona tūlanga i sa tini sinia e mai le fioanga o pia. O le sunga ia Vito Lina Niko o lo o whainga luenga i le taiminei i le misiona i South Sudan a whai o awai mai lona tua o le avaloa le nei e tau awa tuai. Sergeant Falepule Thomas. Laina i luma tu ta. Tau ni liu le tu tau tau li liu.
Sa mali. O le sunga ia falepule o lo whainganuenga i le community engagement. Samuelu Paofo. O Samuelu Paofo o lo o whainganuenga i le CIT i le taimile nei, mai le whionga o whangalii. Senior Sergeant Mao Polio. O sunga Mao Polio lo whainganuenga i le Tactical Operations Section. E mai le whionga o taputapau. Senior Sergeant Faamanuia le Atua. Josie Papali, o se tamai sa e tātini o lo ngalua nei le tātini mission i South Sudan. O lo o awai mailo na tua. Su mai o na tala mai a. Te mai si pati. Mapusanga Ana Taititi. Senior Sergeant Mapusanga Ana Taititi. O Mapusanga lo malue nei i tātou Police Academy i tā whaingata nei. Sergeant Penehuro Paniani. O ro'o iai i le misiona i le taimile nei, a whai o awai maino na tua le avanoa lea e tau awinai o lea e mafita mai siona palitua o le pāluala. Ia e whamanunu atu o le awhawhine. Sergeant Tenari Vaai to the rank of Senior Sergeant. O le sunga ia Tenari, o lo whainganuenga, e le prosecution am tanganuenga leo, e mai le whiaanga o Vaisala i Savara. Senior Sergeant Lee J. Ashley Solofa. O lo whapewhoi o na wauna i le misiona i South Sudan, a o lo au e mai si o lato wainga e tau au ina le leitai au. Te mai se pati. Whaftai Sergeant to Senior Sergeant Malu Fangalele o lo whapewhoi o na wai Australia i le teiminei a whai o iailo na ainga e pei o na longo ina se sumai mo le tau au ina. Whaftai atu mo le sitia i le tulaga satini Corporal Palepa Avalua Ioane to the rank of Sergeant. Koko Palepa o lo whainganuenga i le tātou Police Academy i le teiminei e mai le whioanga o Lalomani. Whaftai. Corporal to Sergeant Tuitonga Mātoe Sua. O top Tuitonga Mātoe Sua o lo whainganuenga le Cybercrime Unit i le teimile nei. E mai le whioanga wa ufanga le pā. Constable Johnny Esotu.
Kopo Johnny e soto o lo whainga luenga ele tātou Cyber Crime Unit ele taimi nei o lea ua sitia ele tulaga satini le nei tae ao. Half-time to Sergeant Rosaline Time. Tamai tae satini o lo whainga luenga nei ele Police Academy ele taimi nei. E mai le fio anga o ngā ngai fo le whanga masali mo. Corporal to Sergeant Siki o Repa Pula. Mai le fio anga o sali moa o lo whainga luenga i le Saipa team. Constable Pati Vaolele Faleo'o to Sergeant. O le suma ia Pati o lo whainga luenga e tātou ofisa i tua sivi mai le motu tele i salawhai. Se mai se pati mo tasi nei sui o salawhai. Constable to Sergeant. Constable Siemu Arona. Siemu Arona o whainga luenga le tātou ofisa soi papatoa le CID. From Corporal to Sergeant Sione Autangawaya le lei malifanga. Le sunga ia siongi o lo whainga luenga ia unanga lau tele le taimine ia mele fio anga o vaivase ma palauri savai. Corporal to Sergeant Andrew Tapuai. Le sunga ia Andrew o lo whainga luenga le tātou ofisa i tua sivi o si tasi fo le sui ma le mo tele i salawhai. Corporal Tuli Filippo. O si tia lona tulaga i le Sergeant i le nei tae ao. Whainga luenga se risi o sue whapitoa i le CID. Corporal to Sergeant Pisa Seia. Tunga Pisa Seia o lo whainga luenga i le CID i a PNA. E mai le fioanga sa pari se vai. Corporal to Sergeant Ferretti Sefo. Le sunga ia Ferretti Sefo o lo au na whainga luenga i lalo le Tactical Operation Section mai le fioanga o Nofo Ali. Corporal to Sergeant Malai Melani Malai e te wati. Melani e whainga luenga i tātou o isa ofisa i tua sivi i le taimi le nei. Corporal Ferretti. Yes, sir. Ferretti o lo whainga luenga le prosecution o lea wa Faamanuia le tulaga o satini le nei tae ao. Corporal Peniamina Famanatu to the rank of Sergeant. Corporal Sergeant Peniamina lo whainga luenga il tātou ofisa i tua sivi stasi fol nei sui mai tua sivi tala whai. Corporal Boro
pere e soko. Ua sitia lona tulaga i le satini o loo faigaluega i le ofisa i Faleo'o. Constable Tapelu to the rank of sergeant. O le sunga ia Tapelu o loo faigaluega i le ofisa o tagaleafi ia pia nei e mai le fioaga o saleapana. Kopo to the sergeant, Siosi Tuivale. Siosi Tuivale, o whaingaluenga i le Police Academy, e mtanga luenga o leo i taimi nei. E mai Faleanidi ma le ulumoenga. To Sergeant Albert Vicesio, o loo i Australia i le taimi nei le nā whanua. Peitai a whaio iei seisi o lona inga i nei sumai e tau aoina. Constable to Sergeant Savaia Fetalainga. Savaia Fetalainga o loo whaingaluenga i le Saipa Crimes Unit alimentanga luenga o leo i le taimi nei. Kopo Falevia Sasangi to Sergeant. O le sunga li tamaitai satini o lo whaingaluenga le tātou ofisa i Faleo'o i le teimi nei e mai le fionga sa te kuala. Constable to Sergeant Vicky Vaitutu. Constable to Kopo, Lucila Nisa. Constable to Sergeant Taumailelei Mapusanga. Pesuruai Palota. O se tamai tai leo o lo ngalue le tātou ofisa i Tuasigi. Constable to Corporal Langitasi Falatofa. Constable to Corporal Faamanuia Fiso. Constable to Corporal Tupufia Amituanai. O loo whaingaluenga tātou ofisa i Tuasigi i Salafai. Constable to Corporal Beni Fasavalu. Constable
Tukopro Fiali Samuelu. Fiali Samuelu, o Stasio o team, skiwiri ala na fionga di Palemia, e me le fionga sale moa. Constable Tukopro Paul Michael Jacopo. O lo whaingaruenga i lo piso tavalea whea pia i le terminei. Constable Tukopro Benjamin Muritalo. O lo whaingaruenga i le Police Academy o se ali whaiaonga o tulaga tau First Aid, fisosoani mua. Constable Tukopro Taumaloto Faamui. Tunga Taumaloto lo whaingaruenga i le Tactical Operations Section ma o ia hoi o se sui o le team ala te pionga le Palemia le temi. Mai le fioanga o mata outou i le whanga. Constable Fatali Tunamati to the rank of Corporal. Tunga ia Fatali o lo whaingaruenga le tato ofisa i lotu whanga ML fionga o Faleo'o. Constable Tukopo le alofio a ana le avasa. Constable Tukopo Fofonga Leilua o le tamai tai leo mai salafai. Alo ngalue lo fisa i kosiva. Constable Tukopo Mafutanga Nehemia. Constable Tukopro Povi Papali. Olo Malanga na Australia ngā luenga a olo awai mai lona uso tau awina. Constable Tukopro Fatafa Sua. Fatafa Sua se li leo lo malue tato ofiso leo salafai. Constable Tukopro Frank Aunese. Frank Aunese e whapewhoi o na malanga mga lue mai tātou ofisa tele i salafai. Ia o le teiminei o lea o ngā lue i whaleata. Constable Tukopro Malu Maaunga Talavau. Malu Maaunga sta mai tai leo lo ngā lue i se suesue ia pia e mai le fioanga o nofo ali. Constable Tukopro Lama Peti Fuimono. Constable Tukopro Petuau Nuvali. O Petuau o lo iai Australia o lewa si tia lona tulaga i le tae o nei a whai o iai se isi o lona aiga ia whai lo mai tau awina. O lea wanga i atu.
Constable to Corporal Te Lima Sitiveni o Te Lima o lo whapefoio na malanga i a onga i Australia ai a whaio iai se isi o lo nainga sumai mo le tau oina. Constable to Corporal Paitotoa o le langi mo li. Whaingaruenga i le ofisio le leo Papitoa suesue e mai le fioanga o le awa. Constable to Corporal Nuia se kone. Whaingaruenga i le ofisio suesue Papitoa ai sa soifua la vai salafai. Constable to Corporal Tulaga Muritalo. Tulaga o lo malue le tātou ofisa o le leo i tuasiri i le teiminei. Constable to Corporal Sefulu Tua. O le sunga ia Sefulu o lo whaingaluenga le tātou whaili Police band i le teiminei me le fioanga sale la valu ma tuanai. Constable to Corporal Luka Tangata. O le sunga ia Luka lo whengaluenga le Tactical Operations Section ma o ia foi o le sui o le spiriti ala na pionga li palemia e mai le fioanga o whangali. Constable to Corporal Vaimoe Peterson. O le sunga Vaimoe Peterson o lo whaingaruenga i le communication ala mtanga ruenga o leo leo e mai le fioanga o sabofat maunga. Constable to Corporal Pano Paulo le Mamea. O lo whaingaruenga i communication and mtanga ruenga o leo leo in taiminei. Constable to Corporal Nafateria Tingaina. Nafateria o lo whaingaruenga i taiminei i ofisa suesue whapitoa mtanga ruenga o leo leo. Constable to Corporal Benjamin Tuatangaloa. Sunga ya Benjamin o lo whaingaruenga na lue vaenga o Tamaleafi. Sitia le tulaga, le Principal Correction Officer, Senior Correction Officer, Josefo Petelo. Correction Officer, Saitawa lo pautapu to the rank of Senior Correction Officer. Correction Officer Tua Lima Tulolo to the rank of Senior Correction Officer. Correction Officer Sui Awawa Tualangi to the rank of Senior Correction Officer.
Mai le tulaga tailua le tulaga satini sitia Samuelu Falafi. A whai o iai se istasi o luna inga, te whai o na suma i tau awina. From the rank of constable to the rank of corporal, pula ta fatolu. Paftai atu ila ufionga ila minsta lango